teşekkür ediyorum hocam. Üstadım. Murat Kekilli deyince toplumda akla ne gelir? Bir çağrım az önce kapıda dediğiniz gibi. Sizde ne geliyor mesela? Bu akşam ölürüz ya. Evet, bu akşam tamam biz bayrağımızın uğruna da ölürüz, vatanımızın uğruna da ölürüz. Uğruna ölecek değerlerimiz var. Yok değil, doğru da. İşte bir değer Aşkımızı oluşturma. tabii canım değer oluşturma. Ama orada da bir toplumda bir spekülasyon o dönemde olmuş. Özellikle Yanlış olmuştu. tabii oradaki televizyon kurumların yaptığı yanlış demeçlerden, Aynen. haberlerden ötürüydü. Biraz oportunist yaklaşmışlardı. Biraz çıkar sağlamamıştı. Ama bu ülkenin değeri olarak, farklı bir değer olarak biz tanıyoruz. Çünkü bize öncülük ettiniz bazı noktalarda. Bir sanatçı nasıl olmalı sizin gözünüzde? Evet. Aslında onu demeliyiz başta. Yani normalde tabii sanat yıllardır kavram olarak herkes bir ucundan tutmuş ve kendine göre yorumlamış. Şimdi öznel bir şekilde yorumlamış ve doğru olan da o. Kendine göre yorumlaması gayet normal. Kimisi işte sanat içindir demiş. Kimisi sanat toplum içindir. Tabii bunlar Namık Günümüzde Kemal'larda da farklı şeyler var. Günümüzde daha farklı bir sürü şeyler eklendi buna. öğeler eklendi. Tatsız şeyler de eklendi ama o başlangıçtaki en güzel o halkla sanat halk için olan o aslında bir bütün. Kendi içerisinde bir bütün. Onlar iyiydi. Çok da iyiydi. Hem böyle kendinden, özünden bir şeyler katabilmek hem de toplumdan aldıklarını topluma harmanlayıp bir şekilde iade etmek. Onları bir sertleştirmek gerekiyordu. Onu o şekilde vermenin en doğruydu sanatın tanım için. En doğru tanımdı. Ne yapmalı? Görevleri nelerdir? Tabii her çağda değişiyor bunun görevi. Mesela dünyanın zor durumları olmuştur, insanlığın zor durumları olmuştur. Orada misyonu farklıdır sanatın. Ama bariz zamanlarda, normalde hani huzur ortamlarında yapılacak en güzel şey aşk şarkıları yapmaktır öyle zamanlarda. Niye? İnsanların tek eksiği olan odur o zamanlarda, öyle zamanlarda. Ama kem günlerde toplumsal ihtiyaçların, toplumun sanatsal ihtiyaçlarını giderecek bazı şeyler lazım. Dokunuşlar lazım. Sanatçılara da burada ince ince görevler düşer. Yani dünyanın en güzel gözleri Eşektededir. O biraz daha Anadolu'msu. Yine öyle barışçıl günlerde ortaya çıkmış şeylerden birisi. Ama geri gelince söyleyeyim, kim verdi elimize bu silahları, kim düşürdü bizi bu hale, kim bizi vay be diye şarkılar da zamanında yapıldı tabii. Evet. yapıldı. Bize de tabii ki o şarkının silahı farklı oldu. Evet. Toplumsal olarak bir etki yarattı. Evet. Bir Murat Kekilli gündemi oluşturdu bizim Evet. için. Şu şekilde bu sahada farklı olmak, kendine az önce dediğim gibi özel olmak, kendine özgü olmak. Bunu mesela yakın sürece takip ettiğim zaman sanatçılarla ilgili Türkiye'de gelişme oldu. İşte Cumhurbaşkanlığında sanatçılara davet ediliyor, Başbakan üyesi sanatçılara davet ediliyor. Onlardan görüş fikir alınıyor. Bir dönemde böyle bir sıkıntı yaşanır sizin açınızdan. Herkes açısından yaşandı. Esasen şöyle, bakın yani günümüz için değerlendirelim. Mesela sanat camiasında herhangi bir arkadaşımıza gidin. Nasıl gidiyor diye sordum mesela ülkenin durumu falan diye. Siz nasılsınız falan dedikten ya battık bittik falan birisi diyebilir. Bu genelde başka bir görüş açısından siyasal olarak nitelendirilebilir. Ama ya çok güzeliz, biz mükemmeliz, harikayız, Allah uçuyoruz dersen de gerçekçi olmaz. Bu da realite değil. Ama şu var, en gerçekçi, en doğru açıklama şuydu. Evet sıkıntı var. Ama bu bizim aşamayacağımız sıkıntı değil. Niye? Biz çünkü bunları daha önce yaşamışız da aşmışız. İşte gerçek açıklama buydu. Doğru olan da buydu. Zaten biz bunu sizden o günkü programlardan bir açıklama olarak bekliyorduk. Tabii ki gündeme başka kendine göre yazarlar, sanatçı çıkarak daha başka bir kamu oluşturdu. Evet. Biz de bir sanatçı kamu oluşturduk Cumhuriyet'in son yıllarda. Şöyle bir sanatçı, örnek söylüyorum, özel hayatında bile çok lanse ediyor. Yaptığı kötü şeyleri. Biz sanatçının kötü şeyleri lanse edilmesini isteyen bir toplumdayız. Kesinlikle. Çünkü sanatçı sanata özeldir, kişiye Aynen, özeldir. aynen. Ama onun hayatını bize sürekli empoze etmeye Özel yaşantısını gündeme getiriyorlar. Sen ne dersen söylemek istediğiniz. Empoze etmeye çalışıyorlar. Bunu 3 aşağı 5 yukarı öyle. Bu Doğru. konuda ne düşünüyorsunuz? Yani magazinsizleştirme olayı işte. Yani dedim yani bu da kendileri açısından açıyorum hani basın yayın organları, kitle iletişim dediğimiz onların yaşama adına, yaşamak için yaptıkları, başvurdukları yöntemlerden yıllardır o yöntemlerden birisi. Belki de başka şeyler de vardır işin içinde ama çok şimdi konumuz dışı olduğu için irdelemek istemiyorum. O farklı bir şey. Ama şu var, gerçek olan şu, sanat, aynesi iştir kişinin şeye bakılmaz, söze bakılmaz derler. Yani yaptığın işlerle insanlar gündeme geliyor. Özel hayatına girdiğin andan itibaren zaten başka bir magazinselleşiyor. Yaptığın sanat da magazinselleşiyor. Aynen. Yapacağın en iyi iş
üretmek, ürettiğini insanların böyle bam teli dediği o kalbinin bam teline ulaştırmak. Öyle mesajın varsa iletebilirsin. Ulaştırman gerektiği bir mesajın varsa bu şekilde ulaştırırsın. Peki o az önce söylediğiniz gibi kim verdi elimde bu silahları gibi Hı. kendi özel yaşantı toplumsal gerçekleri dile getirdik. Evet. Burada Öyle toplumumuzun bir parçasıyız. Biz neticede benim varlığım da bu toplumun içinde bir gerçeklik. Böyle bir şey bakın yani. Ben olmasam da bu toplum var olacak. faydalı değil. Evet, Bizim evet, şansımıza evet. faydalı değil. Ama bu toplum olmasa ben olmayacağım işte. Yani bu vatan olmasa ben olmayacağım. Öyle bir derdim var. Vatansız ben değilim çünkü böyle bir şey var. Ortak değerlerimiz vardır bizim. Ben hep bakarım. Ya üzerinde yaşadığımız vatan bizim için kutsaldır. Nasıl annemiz babamız hani böyle Kutsalsa? inancımız kutsalsa vatanı niye? Bir tane vatanımız var. Esasen insanlığın da öyle. Herkesin bir daha vatanı vardır. Yani, Bir tane. tabii canım bir tanedir öyle. Bizim vatanımızda başka bir kutsiyet var. Başka bir şey var. Böyle yüzyıllardır köklerimizden gelen ana, toprak ana dediğimiz bir kutsiyet atfetmişiz ona. Aynen. Atfettiğimiz bir gerçek var hani böyle. Bizde sıra dışı bir şey. Biz sadece toprak parçası olarak görmüyoruz bunu yani. Toprak ana dediğimiz orada derinlik var. Ana kadar kutsal. Yani çok özel bir şey bu. Yani toprağıyla, vatanıyla organik bağ olan belki yeryüzünde tek toplum biziz. Belki de. Belki Çok demeyelim. iddialı bir şey olabilir. Bilmiyorum ama belki de biziz yani. Hani biraz araştırma yapan birisi olarak söylüyorum. Eyvah, tarihçi olan sizsiniz, ben değilim. Araştırma yapan birisi, ben de sizinle aynı fikirdeyim. Eyvallah. Çünkü birçok ülkeye gitme imkanı buldum. Bu ülke gezilerinde çok şey öğrendim ama sanatçının toplumda bu kadar etkili olduğunu çok fazla görmedim başka ülkelerde. Estağfurullah. Bizim ülkemize var. Tabii canım biz... Bu bize özel. Ya biz Özgür sanat diyelim. camiasında olan insanlarımız da bir kendimden biliyorum. Hani biz Barış Manço'lara, Cem Karaca'lara özel bakıyorduk. Allah rahmet eylesin. Amin. Mekanlar cennet olsun. Keza onun gibi mesela Yunus Emre'ler, hep bizim kültürümüz bunlar. Onun Dadaloğulları, ondan sonra efendime söyleyeyim Mevlana'lar. Bunlar hepsi bizim kültürümüz. Yakın tarihimize geldiğimizde Neşet Ertaşlar hepsi bizim kültürümüz. Ne Hatta güzellerdi. kesinlikle. Ne kadar Hiç görüşebildiniz mi Neşet Ertaş'tan? görüştüm. Nasıl- Ben saygımı sundum, çok insan oldu orada. Ya saygıyla ellerinden öptüm ve onur Nasıl duydum. O nasıl oldu görüşmede? Heyecan nasıldı? Neşet Ertaş Üstadlar çok onlar başka benim ya. üstadlarım. Tabii canım anlatılır. Özel bir şey yani. O da Cem Karaca da öyle yakından tanıştığım insanlardan. Barış Manço'ya rahmetli yetişemedim ama Ben ona yetiştim. şey gibi düşünün. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değil. Mustafa Kemal Gerçekten dedi. öyle düşünün. Bir de Fikirlerini anlıyorduk biz Barış Manço'nun da Cem Neşet. Karaca'nın da Neşet Aynen. abinin de işte rahmetlinin. Günümüz ozanlarının değeri çok şu anda bilinmiyor. Mesela O da ölünce mi? Yok ölmeyenlerden bahsediyorum. Şu anda yaşayan Eyvallah. efsanelerden bahsediyorum. Onlara biraz daha böyle ya öldükten sonra değerli olmasınlar. Biraz da hayattayken o insanların değerini bildirmek gerekiyor diye Tabii, düşünüyorum. aynen. Bir Musa Eroğlu inanın yaşayan efsanedir hanımefendi. Onu- Erkin Koray yaşayan efsanedir. Rock'ın Ya, efsanesi. tabii canım. Üçürel, Moğollar bunların hepsi yaşayan efsanedir. Bu arada Moğollar da gerili kökenlidir ha. Onlar da tabii çıkmadı. Yavaş yavaş. Ben Anadolu kültürü. Anadolu. Bizim hepsi bizim kültürü. Bize ait onlar.